Yma nawr yn Studios 1 am y tro cyntaf, yr actor Aled Pugh! Nawr, croeso at ni. Diolch yn fawr i ti. Ti'n fan yn dwyt? Wi yn fan o'n 1 a fi'n diolchgar iawn am galw fi ddod mlaen. Diolch yn fawr. Ti hefyd yn fan o Abertawe? Ie, mae anreg bach dy fi ti, actually. Mae black amban gyda fi, gedi alaru go iawn nawr. Okay, na wisgo yn trwy gydol hwn. Diolch. Sa Abertawe wedi colli, o'n ni'n mynd i wisgo hwnna, ond yn anffodus, wnaethon ni ddim... Newn ni sôn am y gêm ar ddiwedd hwn, ond ni mae i sôn amdano ti achos ti'n actor o fri yn dweud y Pris, Caerdydd, Primeval, Into the Wicked, My Family a Red Cap i enwi mond ychydig. Waw. Chwarae teg. A ti wedi bod yn brysur iawn yn ddiweddar, ffilm Nadolig Asbrec? Ie, wedi bod yn ffilm o'r enw Ar y Tracks. Ffilm nath Ruth Jones ysgrifennu. Gavin and Stacey, ie. Gavin and Stacey, ie. Mae'r sgript yna'n hygo. Pan ydych chi'n darllen y sgript y tro cyntaf, ni'n gwybod bod e'n mynd i fod yn... Wel, gobeithio mae'n mynd i fod yn hilarious. Mae fe'n dilyn... Y stori yw bod chi'n dilyn criw sy'n gweithio ar y tren o Abertawe i Paddington. Os chi wedi bod ar y siwrne, chi'n gwybod beth mae fe fel, bod e'n hir, a chi'n gwybod bod clywed lleisiau pobl Abertawe yn gweud yr announcements dros y tannoedd. System yn gallu bod yn eitha doniol, enwedig os chi'n yn Reading, a mae pobl o Reading yn edrych lan yn meddwl beth yn y deiar. So, i ni chwarae ar hwnna, rili, a fi'n chwarae un o'r cymeriad. Fi ddim yn gweithio ar y tren, ond fi'n un o'r ffrindiau'r pobl. Gweld ti fyna, fi'n meddwl? Ie, fi'n sort of edrych, maen nhw wedi seilio'r cymeriad ar Rusell Brand, sef wedi bod yn ddigartre ers 20 mlynedd. Pwy arall ti yn y ffilm? O, mae llwyth o bobl yno fe. Will Thomas a Maggie John i ddechrau gyda yno fe. Fi yno fe, wrth gwrs. A hefyd, mae gennym ni lot o bobl fel, mae Bryn Terfel yn ymddangos yno fe, mae Max Boyce yn ymddangos yno fe hefyd, a hefyd pobl fel Hywel Gwynfryn, Johnny Tudor, Amanda Pryddro Thomas, neu dim ond actorion Cymru. Stephen Parry fyd? Stephen Parry yno fe, mae llwyth, a chi'n i bod mae Mali, a chi'n i bod mae trwy'r pnawn yn enwi. A mae James Corden yn ymddangos fyd? Mae James Corden yn neud cameo bach, dwi ddim yn chwarae rhywun Cymraeg. O, a fi ddim wedi gweld beth yn wedi wneud, so fi'n edrych mlaen cymaint a pawb arall i weld beth yn wedi wneud yno fe. So mae hwn mlaen dros y Nadolig. Ti'n un sy'n, fel ni'n gweld fyna, ti'n newid y ddelwyddi ar gyfer rôl yn dweud, tyfu'r bar, tyfu'r moustache. Ti wedi gwneud rhywbeth i dywallu yn y gorffennol yn dweud? Ie, dwi'n gwybod beth yw e, ond mae fe'n dilyn fi o gwmpas. Pob swydd fi'n goffo wneud, fi'n allai goffo gwisgo lan fel rhywbeth yn neud rhywbeth odd i'n walltu. Dyna ti Ryan a Ronnie fan'na, wrth gwrs. Ie, wig yw na gyda llawer. Ond? Ie, ond. Wel, hwnna, am y ffilm oedd hwnna, nhw'n siafo am henni, a wedyn nhw'n rhoi y wig dros y top, ond pan eithaf sy'r drama lwyfan y Ryan a Ronnie, tua 2 flynedd ynghynt, wnaethon nhw ddim rhoi wig i fi, wnaethon nhw ofyn i fi os o'n i'n bod o'n torri'n walltu, mewn i siap gwallt Ryan, so oedd e'n golygu cael fel receding hairline a o'n i'n mynd yn bach yn foel ar y top hefyd, so oedd e'n bach yn embarrassing i weid y lleia. Nice! O'n i'n goffo mynd rownd yn edrych fel... Oedd e'n edrych fel rhywun jyst i siafo meni fel joke, a wedi dechrau, a wedi mynd, o, sa'n boddau'n gorffen. Mae dy gariad i yma heddi fyd. Di'n licor newidiadau yma i gyd? Wel, sydd ddim yn licio hwnna, so'n credu. Ond mae ddi ddim yn nabod fi heb... Fi'n gwybod wedi torri'r moustache tyma bach nawr, a mae ddi ddim yn nabod fi heb moustache, so fi'n gobeithio bod i dal yn licio fe hefo, gen i weld. Ie, oce. Felly Ryan a Ronnie fyd mlaen dros y Nadolig. Hwna mlaen dros y Nadolig hefyd, ie. Ka-ching, Aled Pugh. Ti wedi bod yn actio ers yn blentyn yn dweud? O, can i mynd, ydw. Ie. Cyfres boblogaidd iawn. O'r ddiwedd yr 80au. Hapus dyrfa, efe? Hapus dyrfa. Ie? Parry Jones, Dewi Puss fyd. Ie, oedd na'n brofiad anhygoel i fod yn onest. O'n i mor ifanc, oedd e ddim yn teimlo fel gwaith, oedd e jyst yn teimlo fel antur arbennig o dda. O'n i ddim yn... Oedd dysgu lanes, cael debyg o lan mewn car posh, mynd i'r studios yn Caerdydd, oedd Caerdydd yn teimlo fel LA pan ti'n byw yn T-Cross yn 9 mlwydd o'n. So na, oedd e ddim yn teimlo fel gwaith, oedd e'n brofiad anhygoel. Falle bach yn embarrassing nawr, ond na. Celeb yn yr ysgol fyd? Ie, tyma bach, ie. Anesteddfodau, wrth gwrs, dim ond. Ie? Ie, oedd e'n good. Oce, ag na ni wedi crynhoi dyrfa di fyna. Mae rai ni sy'n ymlaen i'r gêm yma ddoi. Ti'n fan enfawr Abertawe yn dweud? Wi yn fan enfawr Abertawe. Wedi bod ers blynyddoedd maith. A mae'n gret bod ni'n gallu chwarae Caerdydd nawr, bod ni'n yr un gyngrair. Ni wedi bod dan Caerdydd yn cymaint o flynyddoedd. So, ti'n mynd fi mlaen a siarad yn hapus i fi. Mae ti y 45 eiliad o ti os ti moyn? Na, ges i ddim cyfle i fynd i weld y gêm do yn anffodus, ond fi'n mynd mor aml a fi'n gallu. A fi'n meddwl, i fod yn onest, mae'n ffantastig bod y ddoi glwb yn neud mor dda ar hyn o bryd. Ni dim ond 2 pwynt tu ôl i chi nawr, so gobeithio sy'n ni cadw mlaen ar yr hediad, bydd ni'n
Premiership, fi ddim yn credu, dim eto, ni ddim quite yn bardd mewn Premiership, mae dyn ni lot o waith nid ar ôl Martinez adael, ond mae Sousa yn gwneud gwaith arbennig Wel, yn amlwg, ydy, yn amlwg, ond newn ni falle cael ti'n ôl i wneud her o ser i gyd o dy ffrindi, Hugh Rhys. Ie, o'n i bach yn gytid bod ni ddim yn cael tro'r neud hwnna, achos mae fe wedi bod yn ymlaen yn beth yw amser e. Neges yn gloi, Hugh, yn gloi? Fi ar dy ôl di, a fi mynd i myddi amser. Na fe te, ar y nod yna, diolch yn fawr iawn, yr anhygoel, Aled Pugh. Diolch yn fawr iawn. Awesome.